Уӕ зӕрхор зынаргъ ӕмбӕлттӕ, йӕ афон та ӕрхӕццӕ нӕ равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Студийы хӕстӕгдӕр рӕстӕг уыдзыстӕм мах, Моргуаты Лада ӕмӕ Къутӕрты Аида. Бацӕттӕ уын кодтам бирӕ цымыдисаг ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕм бавналыны рӕстӕг ӕрцыд. Хӕстӕгдӕр сахат махӕн рауӕлдай кӕнут, уымӕн ӕмӕ уым бацархайдзыстӕм, цӕмӕй мацӕуыл фӕфӕсмон кӕнат. Ӕмӕ уӕдӕ райдӕдтам. Лада, хӕдӕгай, нӕ хӕслӕвӕрды тыххӕй дӕр куы зӕгъиккам, уӕд ӕвзӕр нӕ уаид. Уымӕй раст ӕмӕ уын хъусын кӕнӕм дыууӕ рагон дзырды. Ныртӕккӕ сӕ фендзыстут экрантыл ӕмӕ цалмӕ нӕ равдыст цӕуа, уӕдмӕ уын фадат ис комкоммӕ эфирмӕ ӕрбадзурын ӕмӕ дзырдтӕ цы нысан кӕнынц, уый бамбарын кӕнын. Телефоны номыр дӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уындзыстут экрантыл. Ер дзырдтӕ та уӕ бон у уырыссаг ӕвзагмӕ дӕр ратӕлмац кӕнын. Уӕдӕ уал уын хъусын кӕнӕм нӕ абоны дзырдтӕ. Фыццаг – хъӕз, дыккаг – ламаздыхъ. Иу хатт ма – хъӕз ӕмӕ ламаздыхъ. Табуафси ахъуыды кӕнут. Ер цы рхъуыды кӕнат, уый та нын хъусын кӕнут нӕ комкоммӕ эфиры телефонӕй Иу хатт ма уын ӕй зӕгъӕм, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ дзырдтӕ дӕр ӕмӕ телефоны номыртӕ дӕр уындзыстут уӕ экрантыл. Эфиры кӕронмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм раст дзуӕппытӕм. Уӕдӕ ӕндӕр хабӕртты тыххӕй Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт расидт акци Иу сахат уӕлахизӕн, зӕгъгӕ. Йӕ мидис у фӕллойгӕнӕг адӕймаджы мызды чысыл хай фронты ӕххуысӕн арвитын. Куыд арӕзт цӕуы, уый тыххӕй та нын бӕлвырддӕр радзурдзӕн Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады разамонӕг Галиты Климӕ. Мах зӕгъӕм, ӕгас нӕм цу, зӕгъгӕ. Бузныг дын, кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Куыд зонын, афтӕмӕй ацы акци иумӕ дыууӕ бон нӕ цӕуы, фӕлӕ гыццыл раздӕр расидтысты йӕ ӕмӕ дзы нӕ республикӕ дӕр, нӕ регион дӕр дзы архайыны. О, Мӕскуыйы ацы акци райдыдтой архайын апрелы мӕйы ӕмӕ уӕд фыццаг регионтӕ уыдысты Сыбыры, кӕцытӕ райдыдтой архайын ӕмӕ йӕхи тынг дзӕбӕх равдыста. Ӕмӕ махӕн дӕр уӕд загътой, кӕд республикӕйы аныхас кӕнут адӕмимӕ ӕмӕ кӕд сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, уӕд сымах дӕр бакусут. Ӕмӕ мӕнӕ знон уыди стыр ӕмбырд парламенты залы. Тынг бирӕ адӕм дзы сӕмбырд и ӕмӕ йӕ мын ныхасы бар радтой ӕмӕ ӕз дӕр мӕ ныхас загътон ацы акцийы кӕй йӕ хъӕуы нӕ республикӕйы дӕр кусын кӕнын, иуыл аныхас кодтам ӕмӕ адӕм дӕр афтӕ ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, фӕлӕ абон райдыдтой мӕм дзурын, мӕнӕ мах райдыдтам архайын, мӕнӕ кӕм и писмо бавдисут ма нын реквизиттӕ, кӕдӕм цы хъӕуы ӕрвитын. Мӕ гӕсгӕ уый тынг дзӕбӕх акци у, уый тыххӕн ӕмӕ иу сахаты мызд, уый куы анымайай нӕ республикӕйы чи цас исы мызд, уӕддӕр статистикӕйы управлени уыдоны информацимӕ дӕр ӕркастыстӕм ӕмӕ дзы 105 сомы кӕнӕ 205 сомы ахӕм ӕхцайы Арӕзт ӕмбырдгонд сахатмӕ. Ну, ӕндӕр, ӕндӕр дзы нӕ уайы. Фӕлӕ махӕн нӕ сӕйрагдӕр хабар уый у, ӕмӕ цӕмӕй не ппӕт адӕм дӕр дзы архайын райдайой ӕмӕ бирӕ куы уӕм, уӕд куы сӕ банымайа иумӕйагӕй, уӕд дзы тынг дзӕбӕх ӕххуыс цӕуы. Афтӕмӕй та иу бинонтыл, иу адӕймагыл та никӕцӕй разындзӕн. Абон ма чидӕр афтӕ загъта, иу къофи, дам, мӕй нӕ баназдзынӕн, мӕ ёсы ӕхцайы, ёсы аргъ нӕ лӕппутӕн ратдзынӕн, цӕмӕй сын исты лхӕд ӕрцӕуа ӕмӕ сын цӕмӕй ӕнцондӕр тох кӕнӕн уа. Афтӕ куы ахъуыды кӕнай, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уӕддӕр архайӕм, уымӕй размӕ дӕр мӕ ныхас кодтам, нӕ студийы нӕ уазджытимӕ дӕр мӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй уыйас уӕддӕр ӕртӕккӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы архайджытӕ ис, уыдон цух не ййафынц. Ома бынтон афтӕ нӕу, ӕмӕ мӕнӕ бирӕ цыдӕртӕ нӕй, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ гуманитарон ӕххуыс дӕр цӕуы, уӕд нӕ президент дӕр, ома куыд ӕмбӕлы, фӕлӕ афтӕ сын ӕххуыс кӕнынц, фӕлӕ уымӕй уӕлдай уӕддӕр дон кӕддӕриддӕр хъӕуы, афтӕ дӕр ӕмбарӕм. Хир ис ма ахӕм хъуыддӕгтӕ, цӕгдӕр чи зоны, ӕмӕ мах цы нӕ зонӕм, ӕмӕ ды сӕ фӕбӕрӕг кодтай, фӕнысан кодтай, ахӕм мӕнӕ донӕй уӕлдай ма дзы цӕмӕ ис цӕстырдарӕн? Ис, афтӕ куы зӕгъӕм, цӕмӕй цух сты, хӕринаг сын ис, хормаг дзы ничи, дзаума дӕр уыд ис, уыдӕттыл нӕ тыхсынц. Фӕлӕ тыхсынц мӕнӕ ныр тох цӕуы дронтӕй, нӕ квадрокоптертӕй, цыдӕр электронон тӕй, механизмтӕй, оборудование уыдонӕй цух стӕм. Уыдон нӕ фаг кӕнынц, уый тыххӕн ма сты зынаргъ ӕмӕ бирӕ нӕ цӕрынц. Балхӕнӕм мах дӕр нӕ цыдӕр, уӕддӕр нӕм цыдӕр сбортӕ цӕуы ӕмӕ уым айразмӕ милуаны мбисӕй балхӕдтам сын иу коптер, ӕмӕ сын иу бон йеддӕмӕ нӕ фӕцарди. Уӕхӕдӕг цӕмӕй мах бӕрц ӕхца сӕмбырд кӕнӕм, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, иу цалдӕр мӕйы, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр капекгай фембырд кодтам. Мӕй фӕстӕ уыдонӕй радтам сын ӕй, аластой, ӕркусын кодтой мӕ. Дыккаг бон нӕм дзурынц, нал дамимӕ та дам нӕ ногӕй хъӕуы. Ӕмӕ цӕмӕй ахӕм ӕххуыс фылдӕр цӕуа, уый тыххӕй хъӕуы уыцы куыст кӕнын алы бон дӕр, стӕй мӕнӕ цы акци кӕнӕм, уый дӕр иу бон акци нӕу. Мах, махӕн нӕ зӕрди цӕмӕй алы мӕй дӕр цӕуа. Мӕ рабон ныхас кодтон цыдӕр коллективтимӕ ӕмӕ загътой, ницы фарста ис, йӕ ахӕм аргъ, йӕ ахӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕм ис, цӕмӕй алы мӕй дӕр ахӕм бӕрц дӕттӕм, зӕгъгӕ, цӕмӕй нӕ лӕппутӕн ӕххуыс кӕнӕм. Ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ цы организациты уыдтӕн, уым уӕддӕр кӕрӕдзимӕ дӕр ахӕм фарстӕ радтой, чи хъуамӕ ма сразы уа. Мах ӕхсӕн ахӕм адӕймаг ничи не сразы. Уый тыххӕй ӕмӕ ӕркӕд раздӕр ӕмбырд кодтой, чи-иу 5000 радта, чи-иу 3000. Ӕмӕ уыйбӕрц се ппӕтӕн йӕ бон дӕттын нӕу. Фӕлӕ 100 сомы кӕмӕнфӕнды дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, мызд чи исы, уыдонӕй кӕмӕнфӕнды дӕр йӕ бон у раттын. Ӕмӕ раздӕр йӕ бон кӕмӕн нӕ уыди, уымӕн ныр йӕ бон у. Ӕмӕ уый дӕр иннӕтимӕ иу рӕгъыл слӕууы, ӕмӕ уый дӕр Иу дӕр иннӕмӕ гӕсгӕ О, о, дӕ, ӕмӕ уый мӕ гӕсгӕ адӕм дӕр ма иудзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, ӕмӕ цӕмӕй афтӕ иумӕйагӕй бамбарӕм. Ма иуылдӕр иу ран ӕмбырд кӕндзысты, афтӕ нӕ ӕмӕ мӕнӕ уыцы вуз кӕнӕ мӕнӕ ацы скъола иуырдӕм се хца ӕртымбыл кӕнынц ӕмӕ сӕ арвитынц, иннӕтӕ иннӕрдӕм. Ам та уыдзысты иумӕ ӕмӕ мах нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг администрациимӕ иумӕйагӕй кусӕм ӕмӕ мах ӕй зонӕм нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй фылдӕр. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ лӕппутӕ ничи ххуыс кӕны, уый сӕхӕдӕг дӕр ӕй зонынц, лӕппутӕ дӕр ӕй зонынц ӕмӕ уӕддӕр координаци уырдыгӕй цӕуы. Мӕ цӕмӕй мӕнӕ эффективнӕдӕр цы ххуыс цӕуа, уый тыххӕй иумӕйагӕй кусын хъӕуы. Уый тыххӕй та хъуамӕ иу ран ӕмбырд кӕной. Уый раст хъуыды иу ран кӕй ӕмбырд кӕндзысты, уый, стӕй ма зӕгъ хорзӕхӕй, куыддӕр ӕргомгонд цӕудзысты, кӕцы къорд, кӕцы куыстуат, кусӕнуат, организаци цас ӕрӕмбырд кодта, уыдон мӕнӕ афтӕ официалон ӕгъдауӕй мыхуыргонд цӕудзысты ӕмӕ бӕрӕггонд цӕудзысты, стӕй иумӕйаг цас ӕрӕмбырд кодтам, уыдон. О, уыцы мӕхӕдӕг писмойы дӕр уый фыстон, ӕмӕ алы едӕн дӕр, алы министерствӕн дӕр, стӕй йӕм цы организацитӕ йӕм хауы, алкӕмӕн дӕр уыдзӕн отчет, цас сӕмбырд кодтой, цас бацыди счетмӕ, стӕй дзы ӕлхӕд цытӕ ӕрцыди ӕмӕ сӕ кӕмӕн радтам, уыцы куыст нӕ сайты дӕр цӕуы, искӕмӕн куы феххуыс кӕнӕм, уӕд ӕй равӕрӕм, ӕмӕ цӕмӕй адӕм зоной, мӕнӕ цы хца радтой, уыдон никуыдӕм аздысты, фӕлӕ аздысты кӕдӕм хъӕуынц, уырдӕм, кӕдӕм сӕ йӕ райдайӕнӕй кӕдӕм сӕ лӕвӕрдтой, уырдӕм бахӕццӕ сты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ну, алы хатт нӕ рауайы, цӕмӕй нӕ хъайтартӕ сӕхӕдӕг бузныг зӕгъой, зӕгъгӕ, уый тыххӕн ӕмӕ уым дӕр Раздӕр-иу сын мах лӕгъстӕ кодтам, цӕй ма зӕгъут, зӕгъгӕ, цӕмӕй мӕнӕ чи архайдта, уыдонӕн цӕмӕй ӕхсызгондӕр уа. Фӕлӕ алы ахӕм ӕрмӕг дӕр уый фӕстӕ не знӕгтӕ уый сӕхицӕн спайда кӕнынц, уый тыххӕн ма фенынц ӕй, нӕ кӕцӕй. Кӕцырыздыгӕй уым уӕддӕр ныр сӕ техникон уавӕртӕ тынг фӕхуыздӕр сты ӕмӕ йӕ Фӕзынц нӕхицӕн фыддӕр ахӕм. Ӕмӕ йӕ къаммӕ гӕсгӕ, ӕрмӕгмӕ гӕсгӕ бамбарынц, кӕм сты, цы сты. Мӕ сын ныр нал фӕлӕгъстӕ кӕнӕм. Раттӕм сын ӕй мӕ кӕмдӕр, кӕнӕ блиндажы кӕмдӕр, кӕд гӕнӕн уа, уӕд сисӕм ӕрмӕг мӕнӕ лӕппутӕн радтам ӕххуыс. Кӕнӕ та йӕ нӕхӕдӕг фӕзӕгъӕм, мӕнӕ мӕнӕ сын ӕй балӕвар кодтам, кӕй номӕй, сымах номӕй, ӕмӕ уын стыр бузныг, мӕ цы бузныг дзурынӕй нӕ фӕллайӕм, уый тыххӕн ӕмӕ нӕм тынг бирӕ хорз адӕм и, кӕцытӕ афтӕ дӕр сӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ хъӕзныгӕй фӕйнӕрдӕм фӕцыдысты, зӕгъгӕ, фӕлӕ уӕддӕр ссарынц цыдӕр гӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕрбахӕссынц, чи ӕхцайӕ, чи цӕмӕй ма, афтӕмӕй ӕххуыс кӕнынц. Мӕ уыцы куыст цалынмӕ цӕгӕй нӕ уӕлахиз бон не рцӕуа, уӕдмӕ ты кӕнын хъӕуы. Иутӕ сӕ тыхӕй ӕлхӕнынц уӕлахиз, иннӕтӕ та, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ цӕмӕй фронт, куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй се вӕрӕн хӕссой. Стӕй дзӕгъӕлы загътай дӕхӕдӕг дӕр, ома сӕ адӕм дӕр цӕмӕй афтӕ ма ӕнхъӕлой, мӕнӕ бузныг нӕ дзурынц, ома кӕм сын сӕ хъӕлӕс дӕр уый тыххӕй аивынц, уый дӕр бафиппайын хъӕуы. Чи нӕм хъусы, уыдонӕй бирӕтӕ сцыбӕл уыдаиккой, мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нын иу хатт бамбарын кӕн, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн мӕнӕ цӕмӕй нӕ фехъусой, кӕдӕм, куыд, стӕй куыд ис бацархайын ацы акцийы. Уый уыцы акцийы архайын хъӕуы афтӕ. Эрманы абон арвыстам фыстӕгтӕ, нӕ? Мӕ уыцы кӕдӕм ныффыстам, министерствотӕм, стӕй мӕнӕ районты администрацитӕм, уырдыгӕй писмотӕ дарддӕр ацӕудзысты учрежденитӕм, нӕ, мӕнӕ алчи кӕм кусы, уырдӕм. Ӕмӕ уым сӕ куысты сӕ хицау сӕ бафӕрсдзӕн, мӕнӕ ахӕм ахӕм акци ис, мӕнӕ ӕрцӕуы ӕнӕхъӕн республикӕ, стӕй ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы 40 регионӕй фылдӕр мӕнӕ ӕххӕст цӕуы уыцы акци, ӕмӕ сӕ бафӕрсдзысты, чи у разы алы мӕй дӕр иу сахаты мызд, цӕмӕй Уыцы хыгъд, сӕрмагонд хыгъдмӕ лӕвӕрд цӕуа. Лӕппуты ӕххуысмӕ цӕмӕй цӕуа ӕхца. Мӕгӕр зӕгъӕм, се ппӕтмӕ нӕ ӕрвыстат, нӕ, фӕлӕ кӕйдӕр та фӕнды ферох уа цӕмӕдӕр гӕсгӕ кӕцыдӕр организаци. Уыдон сайты ис, ӕвӕццӕгӕн, сӕрмагонд дӕр нӕм ис, ӕрбадзурын дӕр нӕм ис, стӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ коммерцион организаци, уыдонимӕ дӕр, цалдӕримӕ уыцы куыст дӕр бакодтам, нӕ, уыдонӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын, уым дӕр чи фӕндзай сомы радта, чи 100 сомы, ма дзы фӕстагмӕ цыдӕр сымбырдимӕ уыдонмӕ дӕр бацыдыстӕм ӕмӕ загътам, стыр бузныг уын, мӕ дарддӕр дӕр мӕнӕ куы лхӕдтам сын, мӕнӕ рацитӕ цыдӕртӕ балхӕдтам, мӕ сын уый дӕр бавдыстам. Мӕ цӕмӕн куыд загътай, афтӕмӕй уый бакӕнын иу ныхасӕй уыцы хицау сын зӕгъдзӕн, фӕнды Хицау сӕ бафӕрсдзӕн, уый тыххӕн ӕмӕ ну, чи разы чи нӕ, уымӕн эд кӕнын нӕ хъӕуы. Тыхми, тыхми никӕмӕн хъӕуы кӕнын. Фӕлӕ чи сразы уа, уыдон ныффыссысты согласие. О, разыдзинад. Разыдзинад, мӕнӕ ма иу сахаты мызд, мызд разы дӕн, дӕттын нӕ лӕппутӕн. Стыр бузныг. Ӕмӕ фӕстӕ уыцы мӕнӕ чи сразы уа, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр бухгалтерийы райсдзӕн сӕ ӕмӕ сӕ иу хаттӕн мах счетмӕ, благотворительный фонды счетмӕ-иу сӕ ӕрбарвитдзӕн. Мӕ дарддӕр мах уже дарддӕр семӕ кусдзыстӕм. Стыр бузныг, стыр бузныг. Фӕлӕ цалынмӕ рекламӕ нӕ райдыдта, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм. Сарӕзтам сӕрмагонд викторинӕ, схонӕм нӕ рагон дзырдтӕ уӕ экрантыл хаттӕй-хатт фӕзынынц. Номыр, телефоны номыр дӕр ӕмӕ сын кӕд сӕ тӕлмац зонут, сӕ нысаниуӕг зонут, уӕд нӕм табуафси дзурут комкоммӕ эфирмӕ ӕмӕ нын зӕгъут уӕ хъуыдытӕ. Ныр та реклама. Реклама. Сӕрдӕн йӕ дыууӕ мӕйы фӕстӕ аззадысты, фӕлӕ йӕ тӕвд нӕма фӕсаст. Тӕвд рӕстӕджытӕ ныртӕккӕ кӕнӕ абитуриенттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытыл дӕр ахӕм уавӕры сты ахуыргӕнӕндӕтты кусджытӕ дӕр. Фӕсивӕд радтой фӕлварӕнтӕ ӕмӕ сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ систы студенттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се ппӕт нӕ. Иуӕй-иутӕ та ма спайда кодтой сӕрмагонд бадзырдӕй. Рауагъдон ӕй бафыста кӕнӕ бафысдзӕн куыстуат ӕмӕ ахуыргӕнӕндонимӕ. Уый фӕстӕ та йын фадат уыдзӕн дӕсныйад райсын ӕмӕ уайтагъд куысты ныллӕууын. Ахӕм гӕнӕн абитуриенттӕн дӕтты Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон колледж дӕр. Уым парахат кӕнынц нысанмӕ гӕсгӕ ахуыр. Цы у уый ӕмӕ дзы куыд ис спайда кӕнӕн, уый тыххӕй та нын радзурдзӕн ахуыргӕнӕндоны директор Ӕбиты Валери ӕмӕ йын зӕгъӕм, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕры хорзӕхмӕ дзӕбӕх уӕм. Стыр бузныг. Фыццаджыдӕр нӕ фӕнды раарфӕ кӕнын, уый тыххӕй мӕм эфиры размӕ дӕр ма идӕймӕ дзырдтам, уӕ ахуыргӕнӕндон куыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд ис ӕмӕ куыд размӕ нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ куыд къахдзӕфтӕ кӕнут. Стӕй куыд цымыдисаг стӕм, айдӕр ма ӕрдӕбон дӕ куы фарстон эфиры рагацау зын ахӕм ногдзинад фӕзынд ӕмӕ та уый дӕр ӕнӕдызӕрдыгӕй уӕ колледжы. Разӕй цӕут иу ныхасӕй. Фӕлӕ мӕн уӕддӕр бамбарын кӕн. Ер зонын ис уӕ студентты хсӕн ахӕмтӕ, кӕцытӕ ахуыр куы фӕуой, уӕд сын уыдзӕнис, кӕм кусой, уый. Уый уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ рагагъоммӕ бафыстой бадзырд цавӕрдӕр куыстуатимӕ, ӕмӕ уыцы куыстуат ын йӕ ахуыр фиды. Афтӕ? Бынтон афтӕ нӕу, фӕлӕ фидыд фидыны хабар дзы нӕма и. Ныртӕккӕ ахуыры фӕндаг афтӕ вӕрд у, ӕмӕ ӕхсӕнад агуры фидыны хабӕрттӕм нӕ хӕццӕ стӕм, фӕлӕ амалхъом адӕмӕй ӕмӕ куыстуӕттӕй агурӕм афтиддӕр, цӕмӕй кӕстӕр йӕ фӕндаг куы сбӕрӕг кӕна ӕмӕ йӕ ахуырады уӕнгтӕ куы равзара, уӕд ӕй сомбон ныййарӕг дӕр мӕхӕдӕг дӕр зона, цы фӕуыдзӕни ӕмӕ кӕм архайдзӕни дарддӕр. Абон Уӕрӕсейы ахуырадмӕ министрад бафыстой гӕххӕтт, кӕцымӕ гӕсгӕ ис бар ныртӕккӕ нысанмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнын астӕуккаг ахуырады мидӕг дӕр. Ӕмӕ уый тынг хорз уавӕр у иуырдыгӕй. Ис дзы бирӕ фӕзилӕнтӕ, Ис ныртӕккӕ Уӕрӕсейы мидӕг портал Работа России чи хуыйны, уым. Ӕмӕ уым амалхъом адӕм ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр сӕ уавӕртӕ, сӕ гӕнӕнтӕ, сӕ домӕнтӕ фыссынц, чи сӕ хъӕуы ӕмӕ сӕм цы домӕнтӕ уыдзӕни ӕртӕ азы фӕстӕ дӕр, цыппар азы фӕстӕ дӕр, кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цы сӕ фӕнддзӕнис фенын, уымӕ гӕсгӕ дӕ бон у дӕ уавӕр абон сбӕрӕг кӕнын, Цалынмӕ дӕ ахуыры фӕндаг нӕ равзӕрстай, бацу, ӕркӕс уыцы порталмӕ ӕмӕ дӕ дӕсныдзинад ӕмӕ дӕ домӕнтӕ ӕмӕ дӕ райсомы фӕндтӕ кӕд искӕй бӕллицимӕ баст цӕуынц, уӕд дын хӕзна ӕнцондӕр уыдзӕни, дӕ бон у йемӕ бамбӕлын дӕр ӕмӕ бафыссын гӕххӕтт, кӕцыйы дын дӕтты бар ӕмӕ дын дӕтты ныхас, ахуыры фӕндагыл демӕ кӕй уыдзӕнис, дӕ практикӕйы рӕстӕджытӕ ӕмӕ дӕ стажировкӕтӕ уымӕ кӕй ацӕудзысты, дӕ фӕлварӕнты ӕмӕ дӕ дӕ фӕзилӕнты дын кӕй ӕххуыс кӕндзӕни, кӕй архайдзӕни, кӕд бынтон хорзмӕ бынтон сӕрӕн уай, уӕд ма дын, чи зоны, мӕ дарддӕр фӕндаг байгом кӕндзӕни, мӕ дарддӕр ахуырмӕ дӕр ацӕудзынӕ, бирӕ фӕзилӕнтӕ стыр сахармӕ, фӕлӕ дзырд цӕуыл ӕмӕ сомбон уыдзынӕ йе мкусӕг, йӕ разы уыдзынӕ, ӕмӕ цы рӕстӕг сбӕрӕг кӕной, уыцы дыууӕ адӕймаджы, ахуыргӕнинаг ӕмӕ амалхъом адӕймаг, уыцы рӕстӕг уыцы куыстуаты балӕвар кӕнын хъӕудзӕни рӕстӕгӕй ӕмӕ фыдӕбондзинадӕй. Ӕмӕ ӕмгъуыд бӕрӕггонд цӕуы? Ӕмгъуыд цӕуы бӕрӕггонд. Уӕлдайдӕр нӕ ахуырдон афтӕ рауадис, ӕмӕ дыууын ӕртыккӕгӕм азы бацыдыстӕм федералон проекты «Профессионалитет», кӕцы алчидӕр зоны, ӕмӕ уӕд ӕрцыди Йосы фӕтк нӕ ахуырдоны лӕвӕрд, кӕцы дӕтты бар бирӕ фӕзилӕнтӕ баивын, ахуырады рӕстӕг фӕкъаддӕр кӕнынмӕ фылдӕр куыстуаты бауадзын, цӕмӕй ахуыргӕнинаг къухы дӕсныдзинӕдтӕ ӕмӕ куысты фӕзилӕнтӕ хуыздӕр базона, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ ма нын радтой ахӕм бар, ӕмӕ цы куыстуӕттимӕ баст стӕм, уыцы куыстуӕттӕн ныртӕккӕ ис абон бар нӕ ахуырады фиппаинӕгтӕ сӕхимӕ гӕсгӕ сраст кӕнын. Куыд сӕ фӕндид, цы сӕ фӕнды. Ӕмӕ нӕм ис стыр фӕзилӕнтӕ Ирыстоны, кӕцыты абон кусы мингай адӕймӕгтӕ фылдӕртӕ, ӕмӕ дзы нӕ ахуырдзаутӕ дӕр бирӕ ис, сӕдӕ ахуыр кӕны, стажировкӕмӕ цӕуы, практикӕмӕ цӕуы, ӕмӕ ахӕм амалхъом адӕм ӕмӕ куыстуӕттимӕ уыцы бастдзинад ӕмӕ сӕм цы домӕнтӕй, уыдон нӕ ахуырады бындурыл ӕвӕрӕм. Цӕмӕй абоны рауагъдон дзӕгъӕлы ма ахуыр кӕна ӕмӕ райсом экономикӕйӕн исты пайдадзинад хӕсса ӕмӕ цы куыстуатмӕ ӕрбацӕуа, уымӕй зона, цы кусгӕ йын у дарддӕр, уый тынг пайда хъуыддаг у. Ӕмӕ уыцы пайдадзинад ахуырад ӕмӕ куыстуаты мидӕг баст цӕуы абоны нысаны гӕххӕтимӕ, кӕцы дӕтты бар алы кӕстӕрӕн дӕр йӕ абоны бон дӕр ӕмӕ райсомы бон дӕр сбӕрӕг кӕнын. Гъер уымӕй размӕ дӕр ма кӕд нӕ рӕдзинод бафиппайын ма хъӕуы уыцы хъуыддаг дӕр ӕмӕ хуыздӕр студент, ома ацы ногдзинад куы нӕма фӕзынд, уӕддӕр хуыздӕр студенттӕн иу фадат уыдис йӕ фӕндаг бӕрӕггонд уыд, дарддӕр цы фӕуыдзӕни, уый. Ӕнӕмӕнг. О, уый дӕр зӕгъын хъӕуы ӕнӕдызӕрдыгӕй. Стӕй иннӕ ахуыргӕнӕн дӕттӕй уӕддӕр хицӕн кӕнут бирӕ цӕмӕйдӕрты. Фӕлӕ афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, ӕмӕ чидӕр хуыздӕр у, чидӕр ӕвзӕр у, уый кой нӕ кӕнын. Иууылдӕр хорз архайынц абоны уавӕртӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ ер афтӕ куы ркӕсай хъуыддагмӕ, уӕд та цыма бынтон ӕндӕр хуызӕн у. Мӕ дӕ уый тыххӕй ма мӕ фӕнды бафӕрсын дӕу. Ер кӕд гӕнӕн ис, Валерий, уӕд ма нӕ зӕгъ, цӕмӕ афтӕ ӕлвасы бирӕты дӕр ма, студенты дӕр ма уӕ ахуыргӕнӕндоны ахуыр кӕнын? Цы сӕ лвасы афтӕ сӕхимӕ? Ер иуты лвасгӕ кӕны, иннӕтӕ та сӕ схъиугӕ кӕнынц, бахатыр кӕнут. Уый тыххӕй ма домгӕ кӕныс? Домгӕ кӕнӕм. Ер мӕнӕ цалынмӕ ардӕм мидӕмӕ цыдтӕн, уӕд дылион сылгоймӕгтимӕ ныхас кӕнын, ӕмӕ, дам, ер мӕ хӕрӕфырты иуыздыгӕй фӕндыди, иннӕрдыгӕй та, дам, афтӕ зӕгъынц, уым, дам, дресс-коди, уым хи ахорӕнтӕ нӕй, цыдӕртӕ нӕй, куыддӕртӕ нӕй, мӕ, дам, ӕвӕдза, мӕ гӕххӕттӕ уырдӕм нӕ ратдзынӕн. Мӕ зӕнинӕрдгӕй та Хуыцауӕн табу кӕй нӕ дӕтты, ӕмӕ кӕд уыцы домӕнтӕ ндавын царды мидӕг сӕйрагдӕр, уӕд нӕ фӕндӕгтӕ алыхуызӕн сты. Царды йӕ уавӕрыл цӕмӕй бацӕуа адӕймаг ӕмӕ царды къӕпхӕнтыл бӕрзонд схиза, уый тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ахуыры ныхимӕ хъуамӕ йӕхи фӕхойа. Уый уыцы хъуыддаг куы нӕ кӕна ӕмӕ абон царды домӕнтӕ куы нӕ базона йӕ бындурыл алы куыстуаты дӕр, райдай сымах куыстуатӕй мӕ фӕу иннӕтӕй, сымах ӕмӕ мӕнӕ мах, мӕнӕ ӕз куы хъуыды кодтаиккам нӕ ахуыры рӕстӕджы, цы хуыздӕр дзаума скӕндзыстӕм, цы хуыздӕр уавӕртӕм бацӕудзыстӕм, уӕд чи зоны мӕ не нтыстдзинӕдтӕ абон ахӕм бынаты нӕ уыдаиккой. Фӕлӕ адӕймаг йӕ ныхыл куы ныффысса, мӕн фӕнды совын хорз дохтыр, зӕгъгӕ, ӕмӕ йой тыххӕй ӕхсӕвӕй-бонӕй мӕхиуыл кусдзынӕн, уӕд ын ӕнӕуӕвгӕ совӕн нӕй. Кӕй фӕнды фырт куы уа ӕмӕ кӕй фӕнды чызг куы уа, хуымӕтӕг хӕдзарӕй фӕзӕгъынц, фӕхӕцӕг ыл куы нӕ уа. Зонындзинады дуӕрттӕ бахойынӕн фӕхӕцӕг нӕ хъӕуы, хъӕуы дзы тырнындзинад ӕмӕ фӕнд. Сараздзынӕн, мӕ къухты бантысдзӕнис, мӕ мад мӕ фыды скадджын кӕндзынӕн ӕмӕ цӕсгомджын уыдзысты, зӕгъгӕ. Уый ныртӕккӕ бирӕты бон нӕу, фӕлӕ кӕй бон вӕййы, алы рӕстӕджы дӕр ма алы дуджы дӕр уыдонӕй рауади ӕнтыстджын мӕ кадджын адӕм. Ӕвӕццӕгӕн ма-иу адӕм сӕ цыбырзонд уымӕй ӕмбӕхсынц ӕмӕ сӕ уӕлӕдарӕс рӕсугъд куы уа, зынаргъ куы уа, уӕд сӕрызондӕй сӕ ничиуал бафӕрсдзӕн, зӕгъгӕ, афтӕ сӕм фӕкӕсы. Ай дӕ фарстӕн дзуапп райстай? О. Вот та на конкурс кой та скӕниккам. О, хъуыдыгай у. Ды дӕр нӕм байхъус. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, иу хатт ма уын зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, эфиры райдиан уын цы хӕслӕвӕрд радтам, уый тыххӕй. Хъуамӕ базонат, дзырдтӕ хъӕз ӕмӕ ламаздыхъ цы нысан кӕнынц, уыимӕ нӕм ӕрбадзурат комкоммӕ эфирмӕ, ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсӕм уӕ раздзӕппытӕм. Кусӕм комкоммӕ эфиры ӕмӕ нын сӕ хъусын кӕнут комкоммӕ эфиры табуафси чи куыд сӕрӕн у, афтӕ нӕм дзурӕд. Ныр та уал хизӕм нӕ иннӕ, растдӕр зӕгъгӕ, нӕ дарддӕры дзуринӕгтӕм ӕмӕ Валера, ды, ӕвӕццӕгӕн, фехъуыстай, цы сты хъӕз ӕмӕ ламаздыхъ. Сакса ма зӕгъ, уадз мӕнӕн телевизормӕ кӕстӕр Ӕвӕдза сӕ фехъуыстон, йӕ раст сӕ зонын нӕ зонын, фӕлӕ сӕ мӕнмӕ гӕсгӕ зонын. Уыдон гыццыл рох дзырдуӕттӕ баззадысты, фӕлӕ сты ирон дзырдтӕ. Ӕмӕ мах бацархайдтам, цӕмӕй рохуаты цы дзырдтӕ аззадысты, уыдон сног кӕнӕм. Ацы хъуыддагӕн та амидингӕнӕг, афтӕ зӕгъӕн ис, уыдис Хъайтыхъты Римӕ, уый тыххӕй ӕмӕ Римӕ кӕдӕм нӕ хӕццӕ кӕны, йӕ тырнындзинад цас у, уый диссаг у. Иу къорды иумӕ стӕм ацы дзырдты куы рбаппӕрста, уӕд мӕм тынг цымыдисаг фӕкаст, майдӕй мӕ сфӕнд кодтам, уӕдӕ бацархайӕм ма алы равдысты дӕр дзурдзыстӕм уыцы ныхӕсты тыххӕй, ӕдзух уыдзысты алы ныхӕстӕ конкурсы хуызы. Цымыдисӕн афтӕ зӕгъӕм. Ӕнӕмӕнг хъӕуы. Уӕдӕ дарддӕр дзурӕм ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нысанмӕ арӕзт проектмӕ гӕсгӕ цы сывӕллӕттӕм ахуыр концерт фехъуыстон, зӕгъгӕ, уыцы программӕ гӕсгӕ чи рбацӕуы, уыдонӕн кӕд сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ бынтон хорз нӕ вӕййынц, хорз сты, фӕлӕ иттӕг хорз не сты, уӕддӕр уыдон раздӕр бахӕццӕ Абоны закъонмӕ гӕсгӕ Ёсы гӕххӕтт чи бафыссы, Ёсы уавӕртӕ порталыл Работа России чи сарӕзта, уыдонӕн йӕ цыфӕнды уавӕр куы уа, уӕддӕр фыццаг уыдон цӕуынц. Афтӕ скодта закъон абон хъуыддаг. Ну, ӕмбарӕм ӕй не ппӕт дӕр, абон сыгъдӕг куыстмӕ рацӕуын ӕмӕ официалон уавӕрӕй хъуыддаг аразын бӕллиццаг хъуыддаг у ӕмӕ экономикӕйы тынг фӕнды ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр, цӕмӕй бӕрӕг уой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ эксперименталон хуызы ахӕм уавӕр сарӕзтой, ӕмӕ дын дӕ аттестаты цы вӕрдтӕ и, уыдонмӕ нал кӕсынц. Кӕсгӕ кӕндзысты иннӕтӕ. Иннӕ ерысты чи архайа, уыдонӕн астӕуккаг бал сбӕрӕг кӕндзысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ-иу хуыздӕрты равзӕрстам. Гъер абон Ёсы гӕххӕтт чи бафысса, уыдон ацӕудзысты фыццаг, уый фӕстӕ дзы ацӕудзысты мӕнӕ абон цы хӕсты уавӕры стӕм, цы уацары стӕм, йодоны кӕстӕртӕ ӕнӕмӕнг. Йер иннӕты астӕу та цӕудзӕнис ерыстӕ, кӕцытӕн астӕуккаг балмӕ гӕсгӕ ратдзыстӕм бынӕттӕ. Ир тынг цымыдисаг хъуыддӕгтӕ сты иууылдӕр, стӕй куыд бафиппайдтам ма уымӕй размӕ дӕр, дарддӕр ма Ир ацы куыд дӕм кӕсы дӕумӕ дӕхимӕ, Валерий, ацы ногдзинадмӕ цӕуыл сахаддзӕнис? Ир мӕнӕ ахуырадон процессы кой куы кӕнӕм, уӕд чи зоны ма уый фӕзындзӕнис ӕмӕ студентты бӕрц дӕр фӕфылдӕр уыдзӕни, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ уымӕй не ййафут цух студенттӕ фаг ис, абитуриенттӕ дӕр уӕдӕ фаг ис, сӕ курдиӕттӕ дӕттынц, фӕлӕ ма чи зоны ма ноджыдӕр цавӕрдӕр ногдзинад раргом кӕндзӕни. Ир дӕумӕ гӕсгӕ уый цавӕр уыдзӕн? Абон ахуырады министрад нӕ Ирыстоны мидӕг ӕмӕ Ирыстонӕй ахизгӕйӕ дӕр уыцы хъуыддагыл тынг стыр домӕнтӕ ӕмӕ уавӕртӕ вӕры. Абоны бонӕн дӕр ӕмӕ райсомы бонӕн дӕр. Цӕмӕ гӕсгӕ, ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, кӕд советон дунейы уыдис стыр фӕзилӕнтӕ, стыр заводтӕ, стыр фабриктӕ ӕмӕ алцы дӕр баст уыди ӕмӕ хуындис плановый экономикӕ, уӕд абон уыцы уавӕр ӕндӕр хуызы цӕуы, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм. Ӕмӕ кӕд уыцы хъуыддӕгтӕ баст цыдысты ӕмӕ йӕ зыдтой, цӕуыл ахуыр кӕнынц, кӕдӕм ацӕудзысты кусын, кӕдӕм сӕ арвитдзысты, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, ахуыр кодтаис ам, ӕмӕ куыд дохтыр, куыд ахуыргӕнӕг мӕ дӕ долӕ Сыбырмӕ арвыстаиккой, ӕмӕ уым куыстаис, ӕмӕ уым баззадтӕ, моймӕ ацыдтӕ ӕмӕ афтӕмӕй ӕппӕт советон дунейы адӕмыхӕттытӕ дӕр ӕмхӕццӕ кодтой ӕмӕ иумӕйаг фӕндагыл цыдысты. Абон уыцы хъуыддагӕй адард стӕм. Ӕмӕ та сабыргай фӕстӕмӕ цӕуӕм уыцы уавӕрмӕ. Ермӕнӕ кӕсут, дохтырыл чи ахуыр кӕны, уыдонӕн сӕ сбӕрӕг кодтой ӕппӕт уӕллаг ахуырады, ӕппӕт Уӕрӕсейы уыцы гӕнӕнтӕ сын нал ис, уый тыххӕй мӕ сахуыр куы фӕуой, уӕд ӕртӕ хъуамӕ бакусой, кӕдӕм сӕ арвитой, уырдӕм. Кӕд бирӕтӕ уыцы хъуыддаг сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, уӕд ыл ӕз тынг бацин кодтон. Уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ уый бӕрӕг кӕны сомбоны цард, сомбоны экономикӕ ӕмӕ алы фӕзилӕн дӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы фӕзилӕны дӕр ӕмӕ алы дӕсныдзинады дӕр, алы ахуырдоны дӕр Ёсы уавӕр хъуамӕ уа бӕрӕг. Кӕй ахуыр кӕныс ӕмӕ цӕмӕ ахуыр кӕныс? Цы уыдзӕнис райсом йӕ бон? Кӕдӕм ацӕудзӕнис? Ӕхсӕнад ӕмӕ дын государство заказ куы радта, мах хӕс кӕнӕм государственный заказ, нӕ? Ӕмӕ нын цы бынӕттӕ раттынц ӕмӕ цӕуыл фидынц ахуыргӕнӕгӕн ӕхца ӕмӕ ахуырдонӕн, уыдон хъуамӕ исты бӕрӕггӕнӕнтӕ райсом радтой Ирыстонӕн дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейӕн дӕр. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг абон тынг цӕуы хорз уавӕрмӕ. Кӕд ӕй адӕм кӕронмӕ нӕма ӕмбарынц ӕмӕ кӕд сӕхи ппарынц, бирӕтӕ нын ацы аз дӕр ныййарджытӕ дзырдтой, нӕ нӕ фӕнды, цы уӕ хъуыддаг и, мӕ сывӕллон кусынӕн нӕ райгуырди, Гъер бирӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ вӕййы, фӕлӕ не ппӕт дӕр зонӕм, алы ног хъуыддаджы дӕр афтӕ вӕййы. Ӕмӕ иу хъуыддаг ис, ма раздӕр-иу ныййарджытӕ бацархайдтой, кӕм зонгӕ, кӕм алы фӕрӕзтӕй, ӕмӕ сӕ кӕстӕр-иу бакодтой цыфӕнды хуызы дӕр ахуырмӕ. Ахуыр фӕцис дарддӕр, цы дарддӕр нӕ кусы, ома кӕйдӕр бынат ахста, кӕйдӕр фӕндыдис суӕвын дохтыр, фӕлӕ йын ӕндӕр чидӕр йӕ бынат ахста ӕмӕ дӕр коммерцимӕ хызтис, афтӕ зӕгъӕм, кӕнӕ та ахуыргӕнӕг, кӕнӕ журналист. О, ам та афтӕ уайы, ӕмӕ сывӕллон ахуыр кӕны ӕмӕ йӕ нысанмӕ цӕуы, ӕвӕццӕгӕн нысанмӕ арӕзт программӕ дӕр уый тыххӕй хуыйны. Раст зӕгъыс, нысанмӕ цӕуыны хабар у. Уӕлдайдӕр нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Иванович Меняйло уыцы хъуыддагыл дзуры, фыццаг аз нӕ дзуры. Ӕмӕ уый домӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ рӕвдауӕндӕтты дӕр, скъолаты дӕр ууыл тынг бирӕ кусӕм. Ис нӕм сабатбонтӕ, кӕцыты нӕм скъоладзаутӕ цӕуынц, цӕмӕй сӕхицӕн сбӕрӕг кӕной, райсом цы фӕндагыл ацӕуа, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иу сабат цӕуыс ӕмӕ хӕринӕгтӕ кӕныс, иннӕ сабат цӕуыс ӕмӕ дохтыры куыстуатмӕ кӕсыс, иннӕ бон дуртимӕ архайыс, ме дӕхицӕн бӕрӕг кӕныс, цы равзардзынӕ ӕмӕ дзы сонты взӕрст ма рауайа, зӕгъгӕ. Цы хъӕуы йын барад? Тынг хорз уавӕртӕй ныртӕккӕ, уӕлдайдӕр астӕуккаг ахуырадӕн абон цы фӕлварӕнтӕ ӕмӕ ног уавӕртӕ аразынц, уымӕ гӕсгӕ та ма ноджы фидардӕр уыдзӕнис. Экономикӕ дӕр стод дзы зӕрдӕмӕ цӕугӕ фӕзилӕнтӕ тынг уӕрӕх сты. Цыбырӕй ма нын зӕгъ, уӕ ахуыргӕнӕндоны ирон ӕвзаджы ӕмвӕзад цы ран ис? Гъер, гъер, гъер мын мӕхимӕ гӕсгӕ кӕд нӕ зоныс, мӕнӕ нӕ куы бафӕлладис, уӕ куыстуат къуыри цухӕй нӕм цӕут, мӕнӕ нӕ фӕзилӕнтӕ, нӕ уавӕртӕ, нӕ бӕрӕгбӕттӕ, нӕ мадзалтӕ исут, мӕ нын сӕ бӕрӕг кӕнут. Ӕнӕ уымӕй цард нӕй. Алы дӕсныдзинад дӕр хъуамӕ бабӕттай, цы адӕмыхаттӕн ӕй дӕттыс, уыдонимӕ. Ӕмӕ уӕд уыдзӕнис адджындӕр мӕ хӕрзаддӕр. Бузныг, хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстам, уый тыххӕй мӕ нӕм ӕртӕккӕ цы уазджытӕ уыдзӕнис, уыдон ирон ӕвзагмӕ тынг ӕмхиц сты ӕмӕ йӕ бӕттынц райдиан рӕвдауӕндӕттӕй. Рӕвдауӕндӕттӕй. Уырдыгӕй. Дӕуӕн та стыр бузныг, мах хизӕм рекламӕмӕ ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ уазджытӕм, уый ма рох ма уӕд кӕсут ӕмӕ цы ног конкурс тыххӕй дӕр ма рох цы ног чи ферох, ахӕм ныхӕстӕ уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм ӕмӕ цы нысан кӕнынц, уыдон тыххӕй нын хъусын кӕнут. Уӕдӕ та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕдӕ нӕм цыма ничи ӕрбадзырдта, уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, ныртӕккӕ кӕй расидтыстӕм конкурс, ӕмӕ уыцы конкурсмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сымах базонат рагон дзырдтӕ хъӕз ӕмӕ ламаздыхъ цы нысан кӕнынц, уый, ӕвӕццӕгӕн, нымӕцы нӕуазджытӕ дӕр зондзысты, сӕ кой сын фӕстӕ скӕндзыстӕм. Ӕмӕ нын кӕд ис нӕм телефоны дзӕнгӕрӕг. Хъусын кӕнынц, гыццыл дам алфӕлӕуут нӕма ис. Нӕма, ничи ма бӕстау цы ныхӕстӕ уыд, режиссер афтӕ зӕгъы. Хорз уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм хъаз ӕмӕ ламаздыхъ, нӕ? О, куыд загътам, афтӕмӕй. Уӕдӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕ зӕрдыл та уын куыд ма дзырдтам, афтӕмӕй гъер къуыри размӕ нӕ равдысты ног ахуыры аз цавӕр ногдзинӕдтӕ бахӕсдзӕн рӕвдауӕндӕттӕм, зӕгъгӕ, нӕ Лада кӕд хъуыды кӕныс, уыдоны кой кодта ӕмӕ баст уыдысты мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтимӕ. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады консультант уӕд Цъехты Зӕринӕ нын радзырдта наукӕйы министрады национ хайады консультант у ӕмӕ нын радзырдта, ног ахуыр азӕй сывӕллӕтты хъомылгӕнинӕгтимӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурдзысты дзӕггар. сывӕллӕттӕ сӕ хъомылгӕнджытимӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурдзысты дзӕвгар арӕхдӕр. Уый у ирон ӕвзаджы райрӕзты центры хъӕппӕрис. Тынг раст Лада, цы у мӕ куыд ӕххӕстгонд цӕудзӕн, уый тыххӕй та мах базондзыстӕм ныртӕккӕ нӕ уазджыты фӕрцы мӕ сӕ Лада ранымайӕм, уадзӕм сӕ зоны нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр. Мах а-изӕр ныхас кӕнӕм ирон ӕвзаджы райрӕзты центры директор Кудзойты Анджела, ацы центры наукон кусӕг Моурауты Зӕлинӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы 63-ӕм рӕвдауӕндоны ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Сохиты Зӕлинӕимӕ уын зӕгъӕм уӕ изӕр хорз. Уӕ изӕр хорз. Уӕ изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат. Ӕхсызгон ма ну иу хабар, ӕмӕ нӕм кӕй фӕкӕсут, айразмӕ равдыстмӕ дӕр кастыстут ӕмӕ фехъуыстат уӕ кой дӕр уын скодтам, зӕгъгӕ, рӕвдауӕндон дӕтты, растдӕрӕй зӕгъӕм, ам диссаджы ахуыргонд адӕм бадынц фӕрӕдыйӕн. Ӕмӕ уӕд фехъусын кодтам рӕвдауӕндӕтты, цӕмӕй сывӕллӕттӕ райдайой фылдӕр дзурын иронау, уый тыххӕй уым ис уӕхи цавӕрдӕр методикӕ. Афтӕ растӕй зӕгъӕм? Растӕй зӕгъыс. Раст. Цы у уыцы методикӕ? Цӕмӕ гӕсгӕ уӕм ӕрцыдис уыцы хъӕппӕрис ӕмӕ цы ратдзӕнис уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Уый абоны методикӕ нӕу. Уый у, мӕнӕ 20 азы кӕй кой кӕнӕм, уыцы полилингвалон модель кӕй хонӕм, уый. 2004 азы республикӕйы хицауад ныффидар кодта сӕрмагонд документ, уый хуыйны концепци ирон национ ахуырады тыххӕй, ирон национ ахуырады концепци, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕм бӕлвырдӕй фыст сты национ ахуырад куыд рацаразын хъӕуы, уый. Раст зӕгъгӕйӕ, Уӕд дыууӕ минӕм азты райдайӕны уыцы полилингвалон ахуырад райдыдтой. Йӕ райдайджытӕ уыдысты уыды министр Цомартаты Алинӕ, Бзарты Руслан профессор ӕмӕ Хъамболты Тамерлан профессор. Уыдон уыдысты амидингӕнӕг. Ӕмӕ уыцы модель райдыдта фыццагдӕр уал скъолатӕй скъолатӕй. Зынтӕй цыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕдӕй куы федтаиккой, уӕд адӕм мӕнӕ ныртӕккӕ Алайнаг гимназ куыд кусы ӕмӕ сын цавӕр хатдзӕгтӕ ис, ӕмӕ йӕм цӕйбӕрц конкурс ис, ӕмӕ уыцы гыццыл скъола кӕй нӕ цӕуынц фыццаг къласмӕ сабиты цы сабиты бацӕуын фӕнды уыдоны, чи бӕллы уыдоны, уӕд сӕм ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр цавӕрдӕр зонд ӕрцыдаид, фӕлӕ уӕд зынтӕй цыдис. Херхе уыцы моделы полилингвалон моделӕн йӕ иннӕ хай уый та у рӕвдауӕндӕтты куыст, рӕвдауӕндӕтты. Ӕмӕ уый ӕртӕккӕ бӕлвырддӕрӕй зӕгъдзӕнис Зӕлинӕ, фӕлӕ уый райдыдтой 2017 азы, уӕд кӕд нӕ рӕдийын, уӕд фыццаг дӕс рӕвдауӕндоны байгом кодтой полилингвалон фараст уыдысты о полилингвалон къордтӕ. Цы у, уый йӕ мидис, уый тыххӕй уын абон дзурдзыстӕм, мӕнӕ практиктӕ иу Зӕлинӕ, иннӕ Зӕлинӕ. Фӕлӕ уымӕн йӕ нысан у сывӕллӕтты иронау мадӕлон ӕвзагыл сдзурын кӕнын, иронау дыгуронау. Чи дзуры, уый та йӕ рох куыннӕ фӕкӕна, цалынмӕ скъоламӕ бацӕуа, уӕдмӕ. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы нысан къухы бафта, уый тыххӕй та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы семӕ райсомӕй ӕмӕ изӕрмӕ дзурын ӕвзагыл, мадӕлон ӕвзагыл. Ӕмӕ кӕд сӕ кой скодта Герман рӕвдауӕндӕтты кой, уӕд ныртӕккӕ цал рӕвдауӕндон ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг дӕ хорзӕхӕй? Ӕртӕккӕ ацы модели кусы 118 рӕвдауӕндоны. Алы рӕвдауӕндоны дӕр ис гӕнӕн нал ис иу къорд, фӕлӕ ис ахӕм рӕвдауӕндӕттӕ, кӕм ис дыууӕ къорды, ӕртӕ къорды, цыппар къорды. Зӕгъӕм, ӕхсайӕм рӕвдауӕндон. Уым ис фондз къорды. Уыцы рӕвдауӕндон райдыдтой кусын модели тӕккӕ райдайӕн куыд уыд эксперименталон рӕвдауӕндон уыдис. Ӕмӕ куыд райдыдтой, афтӕ хӕрдӕр хӕццӕ кӕнынц дарддӕр. Ӕвдай цыппӕрӕм рӕвдауӕндон. Ис дзы фондз къорды, мӕ фондз къорды дӕр кусынц мадӕлон ӕвзагыл. 90 фӕндзӕм рӕвдауӕндон ӕртӕ къорды. Ерсы афтӕ куы ранымайын, уӕд бирӕ сты. Ис дзы ахӕмтӕ дӕр, ахӕм ӕрмӕст рӕвдауӕндӕттӕ нӕ, фӕлӕ ис ахӕм район дӕр, кӕцытӕ кусынц уже иууылдӕр ныр уыцы модель. Ӕрӕфы район. Ӕрӕфы район кусынц иууылдӕр рӕвдауӕндӕтты. Стӕй ма фидӕнмӕ сентябры Лада бахатыр кӕд ныхӕстӕн айстон. Сентябры ма министрады хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ байгом уыдзӕнис ноджыдӕр дыууын иу рӕвдауӕндоны ахӕм къордтӕ байгом уыдзысты. Ӕмӕ ныр уыдзысты 138 рӕвдауӕндоны. Ой, хорз у, кӕй гом кӕнынц, фӕлӕ ма зӕгъут, ӕр скъолаты ис чингуытӕ, цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ, рӕвдауӕндон та цӕмӕй кусдзысты, цӕмӕй цӕмӕ гӕсгӕ сӕ ахуыр кӕндзысты? Сеул тынг рагӕй кусын райдыдтой. Рӕвдауӕндоны ис ӕрмӕг, алы ӕрмӕг дӕр дзы ис. Мӕнӕ райсомӕй сывӕллон куы рбацӕуы рӕвдауӕндонмӕ, уӕд мӕнӕ дӕ райсом хорз, ӕмӕ изӕрӕй куы цӕуы, фӕндараст у. Ходмӕ иууылдӕр ӕрмӕг алы рӕвдауӕндоны дӕр ис. Ис дзы ахӕм ахуырты конспекттӕ, ахуырты конспекттӕ дзы ис, кӕцытӕ алы бон дӕр ирон ӕвзагӕй, уым математикӕ дӕр, уым нывгӕнгӕйӕ дӕр, уым алфамбылай дунейы хъомылгӕнджытӕ кӕм ссардзыстут, цӕмӕй уыйбӕрц хъомылгӕнджытӕ хъомылгӕнджытӕ кӕм ссардзыстут, Уый кӕйдӕр загъда хорз фарста у, фӕлӕ зӕгъдзыстӕм уыдоны тыххӕй дӕр. Ер кӕм кусынц, ер уыйбӕрц цас радзырдтон, ранымадтон рӕвдауӕндӕттӕ, уым алы къорд дӕр ис хъомылгӕнджытӕ. Ирон ӕвзагыл чи дзуры мӕ чи зоны, уыдонмӕ ма ӕрмӕст бахатыр кӕн, зӕгъы, ӕрмӕст ирон ӕвзаг, ӕрмӕст дзурын дзы нӕ хъӕуы, хъуамӕ методикӕ дӕр зоной. Дзургӕ дӕр кӕной ӕмӕ методикӕ дӕр, цӕмӕй куыд бацамонай, сывӕллонӕн куыд бацамонай, хир еу сӕрмӕджыты кой нӕ кӕнӕм, уыдон дӕр цӕттӕ кӕнын райдыдтой 20 азы размӕ уӕд ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы педагогон институты. Дарддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕг цӕуы, алцыдӕр ивы, методикӕ дӕр ивы. Ӕмӕ Иосифтинӕтӕ та хӕссынц ныртӕккӕ нӕ центры кусджытӕ. Герма ма нӕ бафӕрсӕм Сухиты Зӕлинӕйы дӕр. Кӕд нӕ рӕдин уыд фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ ирон къорды кусыс, нӕ? Афтӕ у. Ӕмӕ гер радзур ма нын дӕ хорзӕхӕй, цавӕр хицӕндзинӕдтӕ дзы ис Эросы куысты, стӕй иннӕтимӕ абаргӕйӕ, стӕй ды та цавӕр цӕстӕнгас дарыс ацы Тӕккӕ фыццаг куы райдыдтон кусын, уӕд раззӕгъгӕй гыццыл куыддӕр тӕрсӕгау кодтам. Иууылдӕр тарстыстӕм. Цӕмӕй райдайдзыстӕм, куыд кусдзыстӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕ куы федтам, цас ӕрмӕг нын радтой, мӕнӕ Зӕлинӕ куыд загъта, Хаджибекировна, тынг бирӕ ӕрмӕг нын радтой, конспекттӕ, физминуткӕтӕ, ӕнгуылдзӕй, ӕнгуылдзты хъӕзтытӕ, зарджытӕ, инсценировкӕтӕ. Бирӕ ӕрмӕг нӕм уыди, цӕмӕй кусӕм ахӕммӕ. Уый фӕстӕ кусын куы райдыдтам, вот азарттӕ афтӕ бацыдыстӕм, фылдӕрӕй-фылдӕр, о. Ирон ныхасӕй сӕхӕм симдыдӕм бастой симын хъӕуы йау сымах дӕр. Залина райдыдта ӕхсӕзӕм рӕвдау ӕхсӕзӕй рӕвдауӕн ӕхсайӕм рӕвдауӕндоны кусын. Мӕнӕ эксперименты тӕккӕ куы райдыдта, уӕд ерынмӕ кусы. Залина уыцы рӕвдауӕндӕтты уыцы къордтимӕ мӕ цӕуыны. Ӕмӕ йӕ карьерӕ дӕр дарддӕр кӕны, уымӕн ӕмӕ уӕд ӕхсайӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг уыдис, ныртӕккӕ та ма йӕ райстам куыстмӕ ӕрмӕст хъомылгӕнӕгмӕ нӕ центрмӕ дӕр, уым дӕр ма нӕм кусы ӕмӕ у куратор мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы иу цалдӕр рӕвдауӕндонӕн. Ӕмӕ гъер афтӕ куы зӕгъӕм, кӕцыдӕр рӕвдауӕндӕтты ис сӕхи уӕлахизтӕ, нӕ иннӕтӕй чи хицӕн кӕны ахӕмтӕ, стӕй фылдӕр ӕнтыстытӕ, уӕд уыдон кӕцы рӕвдауӕндӕттӕ уыдзысты, стӕй дзы сывӕллӕттӕ хуыздӕр кӕм дзурынц иронау Зӕлинӕ? Сывӕллӕттӕ хуыздӕр кӕм дзурынц, фылдӕр ирон ныхас чи хъусы, уыцы сывӕллӕттӕ хуыздӕр дзурынц. Йӕ тӕккӕ райдайӕн куы уыди, уӕд нӕ ӕрмӕг афтӕ арӕзт уыди. Ӕртӕаздзыдӕй сывӕллон ацы къордмӕ бацыди, ӕмӕ уӕд райдыдтам кусынмӕ. Куы бакастыстӕм, сывӕллон ӕрбацӕуы рӕвдауӕндонмӕ дыууӕ азы йыл куы фӕцӕуы, уӕд. Мӕ афӕдз фӕцыдис мӕнӕ хуымӕтӕг къордмӕ уырыссаг дзырдтӕ ӕмӕ уырыссаг ныхасмӕ фӕхъуыста. Чи зоны, йӕхӕдӕг дзургӕ нӕма кодта, фӕлӕ уӕддӕр ныхас ӕмбары, фӕлӕ уӕд уырыссаг ныхас ӕмбары. Ӕмӕ мах дӕр баивтам нӕ методикӕ, нӕ программӕ, мӕ скодтам дыууӕ аздзыдӕй. Йӕ сывӕллон ӕрбацӕуы хӕдзарӕй. Йӕ зонӕм, хӕдзары ӕртӕккӕ ныййарджытӕ нӕ дзурынц, хъыгагӕн, хъыгагӕн нӕ дзурынц бирӕтӕ. Ӕрбацӕуы ахӕм сабитӕ дӕр, кӕцытимӕ хӕдзары иронау дзурынц, ӕмӕ цӕмӕй уыдон дӕр ма ферох кӕной. Мӕ ног дыууӕаздзыдӕй чи ӕрбацыди, уый афӕдз ирон ныхас хъуса, уый дӕ фарстамӕ гӕсгӕ айдӕ. Хъуамӕ сывӕллон хъуса ирон ныхас, мадӕлон ӕвзаг фылдӕр. Ермӕнӕ ацы рӕстӕджы режимный моменттӕ кӕй хонӕм, уыдон райсомӕй изӕрмӕ, мӕнӕ хуымӕтӕг ныхӕстӕ, мӕнӕ рацу мӕ дӕ бандон рахӕсс, ӕртӕккӕ хӕргӕ кӕндзыстӕм, мӕнӕ дӕ уидыг райс. Бон изӕрмӕ сывӕллон уыцы ныхӕстӕ куы хъуса, уӕд сӕ бахъуыды кӕндзӕн. Ӕмӕ англисагау куы дзурай, уӕд та англисагау сдзурдзӕн. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ мӕнӕ фӕсарӕнтӕм куы ацӕуӕм, уӕд цавӕрдӕр ӕппыныдзух нӕ цы ныхӕстӕ фӕхъӕуынц, уыдон уӕддӕр бар нӕ бар сахуыр кӕндзынӕ ӕмӕ сӕ фӕрсдзынӕ нӕ. Йӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн хъомылгӕнджытӕ афтӕ уыдзысты. Сӕ бар нӕ бар сӕ ӕвӕццӕгӕн хъӕудзӕн сахуыр кӕнын уыцы хуымӕтӕг ныхӕстӕ, кӕцытӕ рбад, Лада, бамбӕрстам дӕ, фӕлӕ мӕнӕ цы рмӕджыты кой кӕнӕм цӕттӕ сты, зӕгъгӕ, уыдон цӕгӕйдӕр афтӕ арӕзт сты. Иууылдӕр мӕнӕ дыууӕаздзыд сывӕллонимӕ куыд кусын хъӕуы, цы дзурын ын хъӕуы, цавӕр дзырдтӕ хъуамӕ хъуса, ӕртӕаздзыд сывӕллон цавӕр дзырдтӕ хъуамӕ зона, цавӕр фразӕтӕ, хъуыдиӕттӕ, цавӕр темӕтыл хӕрз цыбыр хъуыдиӕттӕ ӕмӕ цал хъуыдиады зӕгъын хъуамӕ фӕраза, уыдон иууылдӕр бӕрӕггонд сты сӕ кармӕ гӕсгӕ. Алыхуызон темӕтӕм гӕсгӕ. Хъуамӕ цал ныхасы базона сывӕллон, уыдоныл архайынц хъомылгӕнджытӕ. Ис сӕм алцыдӕр, алы конспектты дӕр сӕм ис. Мӕнӕ афтӕ алыхуызон ӕрмӕг, бирӕ ӕрмӕг. Ӕрмӕстдӕр иронау дзур ӕмӕ гыццыл дӕ куыст уарз ӕнӕмӕнгӕй сабиты дӕр. Афтӕмӕй нӕ куыст размӕ кӕнӕм. Зӕгъӕм, ӕмӕ цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй нӕ сабитӕ нӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурой, ӕмбарынӕй ӕмӕ нӕ цытӕ дзурут, уыдон иуылдӕр уыцы хабӕрттӕм хауынц, уыдон иуылдӕр ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ чи зоны ӕмӕ ис цавӕрдӕр мӕнӕ иу мидисы носы хъуыддӕгтӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр хӕдзары дзурой, мӕнмӕ гӕсгӕ хой у, хӕдзары куы дзурай ирон ӕвзагыл дӕ сабимӕ, уӕд ӕй йӕ царды фӕндагыл дӕр ахӕсдзӕн. Фӕлӕ кӕд ма мыййаг ис ахӕм мӕнӕ ӕрмӕст хӕдзары нӕ, фӕлӕ ма цавӕрдӕр хъуыддаг бакӕнынӕй хъӕумод ӕнӕмӕнгӕй сдзурдзӕн иронау. Дӕнцӕгтӕ дын рхӕссон хӕдзары дзурынц иронау, фӕлӕ фӕстӕмӕ рӕвдауӕндоны нал фӕдзурынц. Вӕййы афтӕ дӕр, вӕййы тынг раст зӕгъыс, ӕмӕ нӕ кусы, уыцы принцип нал кусы. 10 ӕмӕ 20 азы размӕ ма куыста, ныртӕккӕ уый нал кусы, уымӕн мӕ хӕдзары нал и. Ирон ӕвзаджы артдзӕст хӕдзары бинонты хсӕн нал ис. Мӕнӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цы бастдзинад вӕййы, уый аскъуыдис. Мӕнӕ фӕстӕмӕ раздӕхын хъӕуы, фӕстӕмӕ нӕ раздахын хъӕуы нӕ сабиты ирон ӕвзаджы артдзӕстмӕ. Цы бакӕнын хъӕуы? Фыццаджы фыццаг фылдӕр кӕнын хъӕуы национ ирон хъомыл рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ къордтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. кӕнын хъӕуы фылдӕрӕй фылдӕр. Ӕмӕ министрадӕн йӕ хъуыды афтӕ у, Машанжан дӕр афтӕ у, цӕмӕй нӕхӕдӕг дӕр ӕй уынӕм, хер цалдӕр азы размӕ фӕраст уыдысты, сентябры уыдзысты 138. Хъӕуы национ ахуырад, уымӕн ӕмӕ сывӕллон куы рацӕуа рӕвдауӕндонӕй иронау дзургӕйӕ, фӕлӕ горӕтмӕ скъоламӕ куы бацӕуа, уӕд дыууӕ ӕртӕмӕй нал дзурдзӕнис. Дарддӕр хъӕуы йӕ иу ӕвзагӕй кӕм пайда кӕна, ахӕм скъолатӕ ӕнӕмӕнгӕй. Уый дӕр уыдзӕнис ахӕм пълантӕ дӕр ис, ахӕм нысӕнттӕ дӕр ис. Дарддӕр цы кӕнын хъӕуы? Афон у ирон ӕхсӕнадӕн дӕр, ирон адӕмӕн бамбарыны афон у, нӕ ӕвзаджы хъысмӕт махӕй алкӕмӕй дӕр аразгӕ кӕй у, Аидӕ дӕуӕй аразгӕ у, Лада дӕуӕй, мӕнӕй Зӕлинӕйӕ, Зӕлинӕ не ппӕтӕй дӕр. Ӕмӕ йӕм баргӕ дӕр кӕнынц, ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, мӕнӕ ӕвзагон активисттӕ кӕй хонӕм, уый. Хӕрз, хӕрз цыбыр дӕнцӕг уын кӕд ма нын рӕстӕг ис, уӕд ныртӕккӕ ӕрхӕсдзынӕн. Цалдӕр боны размӕ уыдтӕн Ола Вахтанговы хӕдзары концерты, уыдис Цӕрикъаты Римӕйы концерт уыдис. Ӕмӕ Рима афтӕ мӕ зӕрдӕ дзы афтӕ ныррухс ис, афтӕ сӕрбӕрзондӕй дзы рацыдтӕн. Рима дзырдта, зӕгъгӕ, ӕрцыди йӕ райгуырӕн хъӕумӕ Цыколамӕ мӕ куы федта, нана йӕ гыццыл йӕ саби йӕ хъӕбулы хъӕбулмӕ уырыссагау дзуры, уӕд та мӕ сӕрыхъуын арц сбадти, цы ми кӕныс, ай цӕмӕн афтӕ у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ссардта заманайы хорз фӕрӕз. Цы бакӕна уый? Римӕ йӕхӕдӕг ныртӕккӕ Цыколайы сывӕллӕттимӕ кусы театралон студийы. Ӕмӕ ӕрмӕст кусынӕй, ӕрмӕст дзурынӕй сын ницы пайда и, фӕлӕ ма уый цы бакодта, уый зонут, мӕнӕ сӕ йӕ концертмӕ схуыдта. Се уыцы сывӕллӕттӕ, скъолайаг сывӕллӕттӕ федтой, нӕ? Мӕнӕ рӕсугъд, зындгонд актрисӕ, Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕг астӕу культурӕйы артдзӕсты алы бон дӕр мӕнӕ мӕскуыйаг стыр артисттӕ кӕм вӕййынц, йӕ уым дзуры ӕмӕ зары ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсы дыгуронау. Рӕсугъд, уӕдӕ уӕд уый хъӕугӕ кӕны. Ома сын ӕрмӕст дзургӕ нӕ кӕны, фӕлӕ ма сӕ ӕвдисгӕ дӕр кӕны. Мӕнӕ хӕм хъӕуы. Ноджы ма сарӕзта акци иу скъолайӕ иннӕ скъоламӕ Ӕрӕфы районы, стӕй иу рӕвдауӕндонӕй иннӕ рӕвдауӕндонмӕ сывӕллӕттӕ равдыста сӕ мӕнӕ транспаранттимӕ. Мах дзурӕн дигоронау. Цӕуылнӕ ис скӕнӕн? Афтӕ иннӕ артисттӕ дӕр ӕй нӕ иннӕ. Разагъды адӕймӕгтӕ, нӕ номдзыд адӕймӕгтӕ афтӕ кой хъӕутӕм. Ӕрмӕст хъомылгӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ уыдон дӕр куыд бакусой. Мӕ куыд загътон мӕ дзырды райдайӕны, Ӕрӕфы район иууылдӕр рӕвдауӕндӕттӕ кусынц мадӕлон ӕвзагыл. Стӕй ма ӕнӕмӕнгӕй зӕгъдзынӕн Алагиры районы тыххӕй дӕр. Уыдон дӕр тынг, тынг бакуыстой. Ӕмӕ тынг Лада, цӕмӕй йӕ зонат, ӕз мӕнӕ мӕхӕдӕг кусын куы райдыдтон центры, уыд ма кафедрӕ уыди ЮНЕСКО, уыд райдыдтон кусын. Мӕ фыццӕгты хъӕутӕм иу куы рцыдтӕн, уыд мӕм-иу афтӕ дзурын дӕр нал цыд, уыд кӕугӕ дӕр куыд кодтаин, мӕнӕ диссаг зӕгъ, хъӕуты та ӕппындӕр куы нӕ дзурынц. Уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕн хъуыды уый тыххӕй ӕмӕ бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕлынц, ӕмӕ ирон ӕвзаг Елхотӕй дарддӕр нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, мӕнӕ сӕйрагдӕр у фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ зона, уырыссаг, фӕлӕ нӕм ды дӕнцӕгӕн ӕрхастай Римӕй, фӕлӕ махмӕ ахӕм дӕнцӕгтӕ бирӕ ис, уый тыххӕй мӕнӕ ног проект Елхотӕй дарддӕр, зӕгъгӕ, уым мах ӕвдисӕм фӕсарӕнтӕм нӕма хӕццӕ стӕм, фӕлӕ стыр горӕтты ирон адӕм, кӕцытӕ стыр бынӕттӕ бацахстой сӕ зонды фӕрцы, сӕ ӕмӕ ирон ӕвзаг хӕссынц, мадӕлон ӕвзаг хӕссынц ӕмӕ дзы дзурынц, ӕмӕ уымӕй ӕгуыдзӕг дӕр нӕ фесты, фӕлӕ О, мӕ фарсмӕ бадтысты дыууӕ заманайы дзӕбӕх саусконд сылгоймаджы Уӕрӕсейы стыр горӕтты кӕмдӕрты кусынц, ардыгӕй рацыдысты нӕхи Уӕлладжыры комӕй. Ӕмӕ ӕрцыдысты Ирыстонмӕ, зонынц, кӕсынц алы бон дӕр мӕнӕ ацы телеуынадмӕ, национ телеуынынадмӕ ӕмӕ бацыдысты концертмӕ. Хъӕуы, хъӕуы не взаг. Лада, кӕд гӕнӕн ис, уӕд цалынмӕ мӕнӕ цы хъусынгӕнинаг кӕсӕм, нӕ иу гыццылӕй бафтауӕм уымӕ. Дӕумӕ куыд кӕсы, ныхӕсты тыххӕй та зӕгъӕм, ӕви уал ӕви асфон сылгоймаджы тыххӕй зӕгъӕм? О, фӕлтау алфон сылгоймаджы Нӕхи тыххӕй дӕр зӕгъӕм. Уӕдӕ кӕсут-ма, ныртӕккӕ ам студийы мах бадӕм фондз сылгоймаджы, алчидӕр йӕхи хъысмӕтимӕ, бӕллицтимӕ ӕмӕ курдиатимӕ. Фӕлӕ не ппӕт дӕр стӕм куыстмондаг. Цӕмӕ гӕсгӕ йӕ ме ргом аздӕхтон цыма цы фарста Майда? Алада, уал азы иумӕ кусӕм ӕмӕ дын дӕ хъуыдытӕ цыма райдыдтон ӕмбарын, сӕ кӕсын дӕр райдыдтон. Уый зӕгъынмӕ хъавыс, ӕвӕццӕгӕн ма абон у хӕдбар, фӕлӕ фӕллойгӕнӕг сылгоймӕгты бон. Иттӕг раст Аида, ныртӕккӕ кусгӕ чи кӕны, ахӕм адӕм дзӕвгар фылдӕр сты ӕмӕ раздӕрау арӕх нал фехъусыны сылгоймаджы хуыздӕр куыст у бинонты къонайыл аудын, зӕгъгӕ. Уӕвгӕ раздӕр дӕр уыд ахӕм сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, суанг незамантӕй нырма. Уыдоны ӕмрӕнхъ сты ирон сылгоймаджы фарн цӕсгомджынӕй чи хӕссы, уыдон. Махӕн не мкусӕг Хъулаты Юрӕ бацӕттӕ кодта цыбыр скъуыддзаг ӕмӕ фенӕм цавӕр уый. Дауыраты Элитӕ, фыццаг ирон сылгоймаг-тӕхӕг, уыд Севастополь ӕмӕ Кавказы сӕрыл тохты архайӕг. Йе сгуыхтдзинӕдтӕ нӕлгоймаджы хъӕбатырдзинадӕй дӕлдӕр нӕ лӕууыдысты. Йӕ ном та ӕнустӕм баззад историйы. Баситы Чабӕхан, уӕлладжыраг ахуыргӕнӕг, у ӕнӕфӕцудгӕ хъайтардзинады символ. Фашистон оккупацийы рӕстӕг нӕ бакуымдта нацисттимӕ кусын, йӕ зонд ӕмӕ йӕ зӕрдӕйыл гадзрахатӕй нӕ рацыд. Кочысаты Розӕ, фыццаг ирон сылгоймаг фыссӕг ӕмӕ драматург, уыди курдиатджын публицист, фидарӕй хӕцыд ӕнӕбар ӕмӕ ӕнӕсдзырд сылгоймӕгты сӕрыл. Дзугаты Софья, фыццаг ирон сылгоймаг медицинон наукӕты доктор, куыста адӕймаджы сӕрымагъзы ӕууӕлтӕ раиртасыныл. Йӕ куыстытӕй та йын абон дӕр ма практикон ӕгъдауӕй пайда кӕнынц дунейы. Барахъты Еленӕ, фыццаг ирон сылгоймаг-прокурор Цӕгат Кавказы ӕмӕ Советон Цӕдисы, уыд ӕнӕрцӕф ӕмӕ курдиатджын специалист. Дӕргъвӕтин рӕстӕгӕй нымадтой адӕмы знагыл, фӕлӕ йӕ бон сси йӕ ном ссыгъдӕг кӕнын. Бутаты Фатимӕ, фыццаг ирон сылгоймаг-физик. Йӕ руаджы ӕппӕт Советон Цӕдисы дӕр базыдтой люминесцентон цырагъы тыххӕй. Йӕ бирӕ куыстытӕ та систы фидӕны иртӕстыты бындуртӕ. Тугъанты Дзерассӕ, фыццаг ирон сылгоймаг барӕг, хӕрзконд, аив ӕмӕ сӕрбӕрзонд цӕстӕнгасы хицау. Ӕрдзӕй цыма цирчы аренӕйӕн сфӕлдыста, ахӕм уыд йӕ бакаст. Аренӕмӕ урс къабайы нӕртон джигиттимӕ кӕм рацыд, уыцы къам та сси легендарон. Хӕбӕлаты Зинаидӕ, ӕгас дунейы фыццаг сылгоймаг-композитор, ныффыста 19 симфонийы. Музыкӕ йӕ царды нысан кӕмӕн уыд, уыцы ирон сылгоймаджы ном фыст ӕрцыд суанг Гиннесы рекордты чиныджы дӕр. Дудараты Вероникӕ, фыццаг сылгоймаг-дирижер. Ӕнусы рдӕг уыд егъаудӕр оркестрты сӕргълӕууӕг ӕмӕ дирижер. Дунеон историйы баззад куыд стыр курдиаты нысан. Йӕ ном та аккаг бынат бацахста дунейы музыкалон культурӕйы. Адырхаты Светлана, курдиатджын балерина, сси Уӕрӕсейы Стыр театры сызгъӕрин ӕнусы символ. Уыд Юрий Григоровичы ӕвӕрд спектакльты сӕйраг партиты хуыздӕр архайӕг. Кадджынӕй хаста Советон Цӕдисы адӕмон артисткӕйы ном. Федтам сӕ уыдон. Уыд айдӕны равдыст кӕронмӕ ӕрбахӕццӕ кӕны ӕмӕ нӕ зонын, режиссер зӕгъы, хъавынц ӕрбадзурынмӕ, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ техникон бастдзинад нын нӕ уайы ӕмӕ Махӕй схорз кӕндзыстӕм уыцы хъуыддаг, ма тыхсут. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уӕдмӕ нӕ эфиры рӕстӕг фӕуыдзӕнис. Бузныг, чи нӕм хъавы ӕрбадзурынмӕ ӕмӕ дзуапп раттынмӕ. Фӕлӕ иннӕтӕм та ӕвӕццӕгӕн уӕддӕр кӕсы цымыдисаг, уӕдӕ цы нысаниуӕг ис ацы дыууӕ дзырдӕн? Нӕ телевизормӕ кӕсӕн та уал бахатыр кӕнут, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, уый дӕр Уавӕрӕй рацӕуынмӕ мӕнӕ зондджын адӕм нӕ фарсмӕ бады. Ирон ӕвзагӕн лӕггад кӕнӕй чи нӕ фӕлӕ ахӕм адӕм ӕмӕ сын бафӕрсӕм уыцы дыууӕ дзырдӕн сӕ тӕлмац зонут федтаиккат, ӕвӕццӕгӕн, сымах дӕр хъаз ӕмӕ ламаздыхъ. Цы взагмӕ сӕ ратӕлмац кӕнӕм, зонгӕ сӕ кӕнӕм, стӕй сӕ рагон цӕмӕ схуыдтат. Ну, ӕвӕццӕгӕн, раджы фӕзындысты уый тыххӕй, фӕлӕ ныртӕккӕ зӕронд дзырдтӕ не сты. Ӕвӕццӕгӕн, нал пайда куыд нӕ пайда кӕнынц, куыд нӕ сӕ пайда кӕнынц. Хъаз дӕр куыд зади, афтӕ зайы. О, хъаз тростник кӕм ис, ламаздыхъ дӕр ӕнӕмӕнгӕй табуафси улӕй горӕт астӕу мӕзджыты алы майрӕмбон дӕр фенӕн вӕййы мӕнӕ куы рытауынц йӕ уыцы гауызтӕ, гыццыл гауызтӕ мӕ намаз кӕуыл фӕкӕнынц, уыдон сты ӕвӕццӕгӕн, уыцы ныхасимӕ бӕттыс, фӕлӕ ӕз ӕй кӕмӕй фехъуыстон, уый та афтӕ зӕгъы, ома, дам, раздӕр урсагауӕй зӕгъон, паластӕ нӕ уыди, ковриктӕ нӕ уыдис, сынтӕджы раз сӕвӕрдтой ӕмӕ уыдис сӕныкк кӕнӕ роды цармӕй конд гыццыл гауыз. Хъыгагӕн, нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ ис, хъусын нын кӕнынц, бахатыр кӕнут сымах дӕр нӕ телевизормӕ кӕстӕ, сымахӕн та стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат ӕмӕ нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ. Ахӕм рауад нӕ аизӕры фембӕлд. Бузныг уын ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.